A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmalu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nusirru anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa man fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidil mursalin shadiqul wa'dul amin. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqalallahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Bismillahirrahmanirrahim. Kanu qalilan minal laili ma yajma'un wa bil asharihim yaghfirun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna aswabaka min syatin finallah wa ma aswabaka fa ni'matih. Shadaqallahul azim. Jadi pertama dan utama sekali, marilah kita sama-sama berserah diri kepada Allah ataupun bersyukur. Sebab awak pada malam kini nan pertamalah berada di malam nan ke-23 barangkali di dalam bulan Rabiul Akhir. Bersyukur nan sagodang-godang ucapan syukur kita kepada Allah. Dapat awak duduk bonggo di rumah Allah dalam rangka memperhombokan diri akan Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu yang sama-sama kita muliakan pucuk pimpinan kita yang tak asing lain, sekalian mursyid kami dan para masyaikh, para khalifah, teristimewa sekalian jamaah kaum bapa dan kaum ibu yang sama-sama dimuliakan Allah. Selawat beriring salam dan kita tunjukkan buat junjungan alam yakni Nabi besar Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kajilah dibuka di anak kita tadi. Kalau kita nak monong-monongkan, kalau kita renungkan secara mendalam 3 poin kaji. Yang pertama tentang khusyuk. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Yang kedua iaitu cinta kepada Allah ataupun kepada Rasulullah. Yang ketiga iaitu jambatan siratal mustaqim. Summa ya'muruna ala sirat. Summa yasduna ta'ala sukron litajhimu sirat. 3 poin kaji beliau tadi ya. Jadi mangko kita koja qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Yang pertama yang akan beruntung orang yang khusyuk ataupun orang yang mukmin. Jadi tentang khusyuk dan khusyuk cako itu adalah urusan Allah. Lah kita sorahkan bulik-bulik, lah kita hantarkan sampai-sampai, itu kita sorahkan. Jadi urusan khusyuk mawasuk itu urusan Allah. Dan pokoknya kita jangan mengalusuk. Ya. Le faham tak? Lai. Le mencuba mengalusuk dalam sembahyang tu. Lai. Lo makna? Le merasa bacaran dalam sembahyang tu seorang. Lain tak? Lain. Kan lain suara. Hei. Ancak. Le menangis dari rindu cakap. Kalau le nak menangis tak kau nampak ancak nah. Ndak begitu.
kok sedang sumbayang takona pa uon jadi imam saya ko itu nangis nak kone itu. Lendak. Mangalusuk kaji kita dulu ya. Jadi sidang jamaah yang sama-sama dimuliakan harus ada ilmu. Kalau ndak ada ilmunya tadi mungkin kita memperdapik iyo bacaran seorang sedang sembahyang. Contohnya dahulu kalau terjadi di waktu itu dunia ko olun torang somanan kini tempat ibadah tu sangat jauh. Baka jauhan tempat ibadah. Poi orang sumbayang rayo. Pulangnya. Ulun sampai ke rumahnya lekot zuhur lama. Kan jauh nama. Jadi di suatu kampung itu, di Nagori itu ada sebuah orang kaya, seorang dermawan. Tapi bodoh. Orang kayu. Nan poi sumbayang tadi, ada banamu Ibrahim cik. Kawannya Musa. Atakonala sambian jalan pulang sumbayang rayo tadi. Dek denado nan takona. Nan takona. Dek kampung awak jauh daripada tempat ibadah. Ada saudara kita, orang kayu. Siana mau kawannya tu si Lutuang. Ada nama Lutuang sekona. Aku ada kau nak Lutuang itu lah. Siana mau. Atu bawa pulang tu mah. Ikolah nanta gorak di dalam hati di dalam perjalanan pulang sembahyang. Kita temuin bekok saudara kita si Lutuang. Tapi andaknya membuat tempat ibadah di kampung awak. Uang kayu andi. Pulanglah inyo kiro-kiro di jalan lah saudara cako sambil balaya bil ili sambiang badiang nasi masak sambiang pui barayo. Dicuritokalah keadaan kampung, dikatokalah jauh tempat ibadah. Sesuai nan cadiak cako. Siapa mau cadiak dah? Kecik Ibrahim jo Musa, dek kami tanago nanadonyo. Nah, kok tontang dana yongku, lutuang cako godang hatinya. Pendek cerita lah babuik tempat ibadah. Lah bananyiin. Lah babantain kambiang. Kosanya di imam cako, di godang hati, dibacolah ayat panjang. Anaknya baca ayat 6 pertama sabihis. Ujungnya tu. Ada Musa nak? Cik lain? Ibrahim. Lutuang ledo situ. Tak ada lutuang dalam itu. Inyo togak bagandiang. Batigo. Tapi Ibrahim jo Musa do na lutuang nak do. Ontak-ontak lutuang sedamayang. Itu ajaran sedamayang seorang. Nyo dalam perasaan bekok dan panggang ko. Namun ada tersebut dalam itu dah. Khusyuk aja kok. Ajan mengalusuk. Di situ de asik silutuang cako. Tibora ka anak kaduo. Ayat dibaca kuliah kafirun. Ujungnya. Lakum dinukum.
Si lutuang cako yo na bacaran padik seorang tu ah. Ndak tahu jo Fatihah lalu. Lakum dinukum waliyadin. Amin. Nyonya ko itu wala dodin. Kau kusuk jo. Tapi nak kusuk itu. Imam mamboru bagagak perasaannya lutuang. Inyo bamin jantan je imam rukuk. Pendek cerita sudah sembahyang. Bangki si lutuang. Kadi panggang tempat ibadah leh. Buat panggang ko leh. Banyak orang berdua Joko Musa dengan Ibrahim dibujuk. Oh saudara, oh lutuang. Cako mayang wak nak topik dua ulang balik pakai cen kat tuan tu. Oh tuan kami ulang mayang lihat tuan. Kau nak dipanggang non saji ini tuan. Ulang mayang lihat. Saat sumbayang tadi rakaat 6 pertama dibaca inna anzalna. Lihat dua lutuang situ. Ndak ada dah. Ibrahim, Musa, Baimbo lutuang de Imam Cako. Lutuang. Golak lutuang seorang mayang. Musa je Ibrahim nak ada Baimbo. Kau mengalusuk aja khusuk. Qad aflahal mu'minun allazin fi salatihim khashi'un. Jadi untuk dapat khashi'un tadi harus mempunyai ilmu. Jadi ilmu cako nak kan mungkin titiak bak hujan dari langit ingguk bak langau tobang. Di situ kalau kaji guru awak atau surau atau mensojik dua jatuh balai-balai. Biar nak tuangku, biar nak ku kotik ilmu. Torikat kalau ndak dituntut, yo nak pandai. Itu lu tuang lah. Siapa mau? Imbau cek. Pagi sok sedang mayang ibu terkena lu tuang golak lah seorang ni. Nama golaknya nak dek kaji malam cakap. Jadi tentang khusuk tadi itu urusan Allah. Nah, di saumpama padi lah baung gua, lah kita gantang situ awak manyorah bulik-bulik. Nah, asing gua andaknya, iyo andaknya, bonih andaknya masuk ke gantang tadi. Nan kedua kajian nak ambo cako, cinta. Cintaku harus mempunyai pengorbanan yang sangat tinggi. Harus mempunyai pengorbanan. Harus mempunyai perjuangan. Kalau indak menempuh do pengorbanan perjuangan, ulun bana mo cinta. Maaf dulu. Nah, kita kan muda dulu sadona. Iyo nak. Lah umur 60 asa kali. Muda nak. Contohnya di waktu kita muda-muda dahulu leta kona. Lain salah dulu. Kalau ambo muda dulu kendaraan kereta angin. GL namo ko yang lutu. Kama balaunya itu Kabatan Tobi. Jo GL jako Ko pengorbanan. Karau. Ko contoh cinta jako. Leta kona di waktu bacurito di buah batangon nawari hujan-hujan ketik dulu. Lain selalu. Leta so nyamuk menggigit. Kosanyo lah kaki lah hijau-hijau dek salimado leta so. Dek di waktu awak curhat jenyo tu Konto itu. Disiko.
Jadi untuk itu di tanah nasi duruk kontorong sudah kita makan. Di donga kajia bawa monong sudah itu kita rasakan. Di waktu awak di waktu mangkit takbiratul ikhram bulik na indak tangguang-tangguang. Bade ndak pernah titik ayam atau. Bade ndak sampai berubah perasaan. Curhat awak dahulu. Mengecik dari hati ke hati. Menangis nak? Lebih-lebih zaman kami katih dahulu ko zaman sapu tangan gua. Tampak sapu tangan atau bayangnya nak. Tapi awak baca idina siratul mustaqim mana nak kontaknya. Iya kana budu wa iya kana stain. Pada nak jagonya. Risiko sidang jamaah yang sama-sama dengan Allah harus menempuh pengorbanan. Harus melalui perjuangan. Komangku awak landasan. Yang pertama perjuangannya dengan ayat tadi. Kanu qalilan minal laili ma yajma'un wa bil asharihim yastaghfirun. Di waktu malam mereka itu sedikit tidur. Di akhir-akhir malam mereka itu memohon ampun akan Allah. Perjuangan pengorbanan. Duduk awak tengah malam tadi. Wah ingin matu nan salah pandang le elok saja matu awak nan tak pandang sajak subuh sampai kini. Talingu awak nawak donga sajak subuh tadi sampai kini le nan ancak saja. Pengorbanan. Perjuangan awak. Pada betu. Sebab di waktu tengah malam sunyi sepi tadi. Duduk di dalam non yang di balik non yang di dalam sunyi di balik nan sunyi. Disimpuh kalau tu nan dua ditakwakan kepala nan satu. Disusun jari nan 10. Mulai sajak dari darah nan satitiap jo daging nan sagumpa. Jo bulu nan saolai. Di situ di waktu malam mereka itu sedikit. Dan di akhir-akhir malam mereka itu memohon ampun. Di sanurang na ado na hidup di waktu itu. Malahan sang kalim makhluk Allah tak masuk jengkrik. Sedang berzikir. Nompang awak joko pa itu. Astagfirullahaladzim. Dipanjangkan ujuan zim cako nak masuknya karunggo dan tujuan di dalam. Nak lipu alam dan tujuan di luar. Nak tak buka, nak tak tungkuh, nak tak gali, nak tak timbun. Memohon ampun kami akan Engkau ya Allah. Daripada dosa kalian dosa. Ya. Curhat di situ. Dosa mata nan salah pandang ya Allah. Dosa talingo nan salah donga ya Allah. Dosa lidah nan salah bakato ya Allah. Dosa poru nan salah makan ya Allah. Dosa hati nan salah niat ya Allah. Mungkin lebih gudang buat dosa awak daripada tubuh. Kau tak buka nan tak tunggu, kau tak gali nan tak timbun. Mungkin saumpama maniak putu tali ayam matu awak. Sagodang zara sekalipun ya Allah. Awak nak ada membawa apa-apa dahulu kalau. Nak membawa sak songko, nak membawa iri dongki, nak membawa khisik khianat. Jale dosa kadi sabu. Hanya nawak bawa imanah. Dan wak angku, nawak gonggam ore-ore. Dan sadotia indak lengah. Dan saungu indak lope. Dan sakijo indak lalai. Sidang jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah.
Jadi untuk itu, ia penuh pengorbanan, ia penuh perjuangan. Jadi letaknya kemerdekaan di balik pengorbanan. Diamnya kebahagiaan, ia di balik peperangan. Nah, disitulah tak buka nanti tungkuh tak gali nanti timbun cakwa. Tampak ungguk doso. Tak ingat doso talingo. Apa le doso hati nan salah gorak. Ikonan paling babayo di dalam tangan tasawuf. Doso rahasio. Nak tahu manusia malahan kita berdua je Allah. Di situ bahasa suenjo kerja nak tadi memohon awak balik kesukaan dan kecintaan Allah. Mengaku dan membona akuinlah. Wa ingi sakete sedangkan Datuk Adam di dalam kisah Maulid Nabi tagak dek tatompuh larangan Allah cik bagala mau maidokkan bagala mau menangis menjadi sungai Nil da ia matohnya titiak bisa dilabuhkan sampai ndak tibu diterima oleh Allah apa laiko tandonyo kesukaan Allah lah marupa darah ayam atau tadi titiak. Di situ Datuk kita membona Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Oh Tuhan. Kenapa kecil? Ambolah yakin ya Allah. Ambolah percaya ya Allah. Ambolah maniayo diri ambo ya Allah. Ampunilah ya Allah. Terimalah taubat. Kau buah kajian nak buat tadi. Ayo banyak-banyaklah kita. Lebih-lebih. Kita nanti hati-hati pulau nonam. Lah dokik pun awak kat Tanjung tu. Apa le tando lah tibu kawak marawalah toga. Di dapat anda nyawa mempagunakan sisa umur kita nan tinggal saketek ikut. Dapat anda nyawa pakai nan sangenek bagaikan puntung sisa umur ni kuat. Untuk panutuk, untuk panyau kekilafan kelalaian kezaliman awak bagi diri awak. Risiko mangkonyo sidang jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau indak ba'ilamat saumpama menembak, kalau indak pemanasan saumpama main, kalau ndak tentu tujuannya astagfirullah, gak sari samalam membaca itu ndak kan konai. Tapi saumpama menembak lebar ilamat, luruh bagaikan damak dalam sumpitan, bulik saumpama padi sabijo, mungkin gak tigo, konai deknyo sekali. Manan konai deknyo, buruang nan sadang togak di atas kayu batu pangompik. Mungkin ore ayam matu awak cakap tak buka. Awak nak membawa apa-apa dahulu kalau hanya imanah nawa angku. Kau mangkonyo sagodan zarah sekalipun ya Allah. Kok merasa awak kajian awak tadi berhadapan. Al-isanu anta budallahu kana kafalun taguna faniyaraka. Nan dikatakan isan seolah-olah engkau memandang wajah Allah. Tak bisa anggap lagi. Engkau dipandang dia Allah. Kok dapat berhadapan Tuhan? Mungkin. Mungkin barangkali sidang jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah. Jadi kalau nak menempuh kita perjuangan, kan dah melalui pengorbanan, ndak basobok inyo doh. Ndak basuh doh. Jadi istilah kecil orang tua ndak sampai minyak kapan yaram doh.
buah daripada dia. Aku mangkonyo yo banyak-banyak wa astagfirullahaladzim. Lebih-lebih melaki awak ke mati cakap. Tu tawajahu hai susi tu cakap mati. Dirikan dek mursi awak astagfirullahaladzim. Tak lupa anaknya jasad tu sekali. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Sekali-kali jangan menyongko awak ko suci. Sekali-kali jangan menyongko awak ko berosiah. Sekali-kali awak ko jangan menyongko dak berdosa. Disiko bonalah mangkonyo sidang jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nan katiga kajinyo jambatan Siratal Mustaqim. Laulaka ya Muhammad ma khad dunya wa ma fiha. Kalau sakironya ndak sayang di engkau do Muhammad, indak kadenadokan bumi dengan langit sarugo dengan roko aras yang kuruslah dengan kalam. Di situ tabontangnya jambatan Siratal Mustaqim. Aku mangkonyo mengatakan Siratal cakor Rasulullah tu bona. Di siku mangkonyo sidang jamaah. Aku mangkonyo awak harus banyak-banyak berselawat tadi. Mangko banyak selawat. Banyaklah macam ragamnya selawat tadi. Badai nak nyentuh. Badai nak konai. Di siku mangkonyo tak cinta maka tak kenal maka tak rindu. Nak rindu dia nak obeh. Rindu mangko tibu tentu nak. Sayang mangko datang obeh nak. Tapi kalau nak tentu tu balanya kita kesayang sah. Di siku mangkonyo sidang jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa taala nan sangat-sangat itu no biawa nanti di waktu melewati jambatan Siratal Mustaqim ambo bimbang isu manangih kita tuah mulai awak di padang maukuf berhenti pulau perhentian transit ke situ. Entah bagalamu awak transit di padang maukuf nak be. Babuni gumirak potu kiamat pokiak suak di padang maukuf. Sebablah tampak tambat jambatan Siratal Mustaqim terbontang di atas punggung api neraka. Ditengok perbekalan kau sangat jauh. Perjalanan sangat panjang. Tapi ada di antara amal budak Allah umat Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam adona langsung Allah menyimpan, adona langsung Rasulullah namanggonggam. Adona dipoti di Rasulullah, adona digonggam di Allah Subhanahu wa taala. Anan digonggam di Allah, suatu contoh wa akhiratis atau tisna yarhamallahu yaumal qiyamah. Adu amal ibadah budak ambo. Umat Nabi Muhammad sebanyak 99. Langsung ambo menyimpannya Allah. Esok di halaman kiamat ambo kembalikan. Kosok manangis. Babuni gumirap potu kiamat tangis di pangka jambatan. Suara turun. Sumaya muruna ala sirat. Hai budak tempuhlah jambatan. Yoka kita lalui. Akut mangkota masuk 7 alam. 7 lampi langit. 7 lampi bumi. 7 alam. Alam sirat itu alam nang kalimo. Alam nang kaunam di bawah itu naroko. Alam nang ketujuh sangat jauh banamo sarugo.
Situ jonjino biawa man azama maulid kuntulahu syafi'an yaumal kiamah. Nanti dua kutu melewati jambatan Siratal Mustaqim, ambo bimbang isu. Nah, untuk mencari ko pengorbanannya. Nah, banyak sun siko, banyak syafaat. Nah, termasuk tentara Allah, para malaikat Jibril, Mikail, Israel, ko kamagia syafaat kepada umat Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi berkaitan kepada selawat. Pasangkuan kakyun. Tumangko salah satu maulid Nabi di dalam nan ompe nan katigo memperbanyak berselawat, tapi bani awak untuk membesarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau ndak bani awak nak konai doh. Tumangko kecewan tasawuf. Kalau tidak dimulai dengan niat putus barokatnya. Nang kau cari barokah nak? Mudah-mudahan ya jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah. Situ. Terima kasih ya. Situ awak berharap. Dua para malaikat kau menghadap ke Rasulullah. Yang pertama Jibril, yang kedua Mikail. Ambo soto pulo magia syafaat umat engkau ya Rasul. Syafaat nang kau agiah. Sedangkan tugas engkau saat di dunia hanya mantakan wahyu. Itu halus syafaat engkau. Nan seorang kau. Ambo soto pulo ya Rasul. Pulo nang kau agiah syafaat. Kau umat ambo. Sedangkan tugas engkau di dunia malau alau awan di langit. Menurunkan rahmat. Itu kojonya. Jawab para malaikat nan badua tadi. Ya Rasul, umat engkau nama muliakan hari kelahiran engkau dan hari Isra dan Mi'rajnya engkau. Itu nanti di waktu melewatan jambatan Siratal Mustaqim ya Rasul. Ambo susun sayuk ambo sebanyak 70.000 ya Rasul. Ado sangku pau zikir 70.000 dalam suluk na. Ko ado na suluk lah. Siko sangku. Siko kaitan. Untuk kegantungan umat engkau ya Rasul. Di waktu melewati jambatan Siratal Mustaqim. Komangko di dalam doa wan tasawuf. Jangan engkau lopekan genggaman tangan kami ya Allah. Jangan engkau gelencerkan telapak kaki kami ya Allah. Di waktu manom buat jambatan Siratal Mustaqim engkau ya Allah. Di siku mangko ado bana mau talkin. Bapa pegang-pegang tali je ko. Nan tangan bapa cian katali na nyao kamawa gantuangkan. Nah, tuak bausa wanta kamoka hatena malaki kita ka raudah. Bapogang tangan kapungguang kawan na. Nan tangan bapogang kang kapungguang kawan. Na nyao kamawa pogangkan. Aku mangkuan na ambo tadi menyabu. Assalamualaikum ya Rasulullah. Disiku. Assalamualaikum ya waliullah. Assalamualaikum ya kekasihnya Allah. Kita dihadiri kini kok. Nah, dihadiri awak dari Rasulullah tu. Ambo kunjungin jorahni ambo. Itu perjanjiannya tu. Nah, sidang jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah. Gantung kalah. Poci kalah. Gonggam kalah. Pantas Allah mengeluarkan waqtasimu bihablil jami' wa tafarraqu biiznillah. Carilah tali. Tali itu nan dikatakan tu. Tali nan nindakkan putus. Cahaya nan nindakkan padam. Kulimah nan nindakkan cahaya.
Sidang jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah. Kalau pantakato di ahli makrifat billah, titi tarontang di hati api, tajamnya bukan Allahu Rabbi. Larang manusia nama lampawe, ontah kok wali saroto nobi. Berbagai-bagai umat maniti, satongah pulau kakinya goyah. Kapalo balantua jadilah robah, badan badobu masuk naroko, tubuh tapanggang menjadi baro. Aduh satongah saumpamu angin, tiado taraso angin dan dingin. Yo modal, yo pokok, yo pengorbanan. Asiko basuo. Aduh satongah saumpamu angin, tidak terasa angin dan dingin. Wakotu di dunia amal solihin, menuntut ilmu terlalu yakin, menjalang guru sangat nyorajin, mambiak udu badingin-dingin, menompo jambatan saumpamu angin. Kuala Rasulullah SAW awalu mahalakonur joy kosok kabali etenan. Ya, mudah-mudahan sekalian jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tapoci anda. Tagonggam anda. Menyangku andaknya. Nah, kini awak tempuh jambatan tu nak isuak. Nak isuak dah. Jadi nak laku di seminang jok-jok tali-tali nak laku le esok-esok kini-kini nak laku le. Nan isuak tu kini, nan kini tu kini jo. Mudah-mudahan sekalian jamaah kami yang sama-sama dimuliakan Allah, apole awaklah di penghujung daripada bulan Rabiul Akhir. Ayo ka menompu awak taleka sampai nyawa taleka basobo awak jo Jumadil awal belum tentu dek kita jadi untuk itu sadu kita nan hadir pada malam kini nan sungguh atuk nan di tetel lantai nan di lingkuang Bondo Topi. Yang pertama dek kita sama merenungkan kekasihnya Allah, nyakui nandak nyawak dan nabi awak sebagai umat beliau lah kita. Kalau dia diakui awak dan nabi awak sebagai umat beliau, insya-Allah Allah pasti makuin kita sebagai budak. Kalau diakuin kita oleh Allah sebagai budak, insya-Allah barokah kita peroleh. Kalau barokahlah dapat, mungkin natijah pasti turun. Kalau natijah olah turun, mungkin hidayah mungkin masuk. Jadi mudah-mudahan sekalian jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah dengan kutin terbatas iko, pengajian kita sapatah dua mambo hikmah ndaknya untuk kita bersama-sama. Lebih-lebih hamba nak menyampaikan. Jadi hamba seumpama kasawah iko membaca bangsa namanya ko. Nangka mengutamalu, nangka menundo naknya data, itu kita serahkan kepada guru kita ya. Mohon dan maaf wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.